Hello ljudi, evo nešto za ljubitelje kokosa pa krenimo. Razdvojiti 4 jajeta. U bjelance dodati prstohvat soli, malo mutiti pa dodati 4 kašike kokosovog brašna i 4 kašike šećera. To sve umutiti u čvrst snijeg, izliti u kalup pa peći 10 minuta na 180 stepeni. Fil. U 4 žumanca dodati 4 kašike šećera i pjenasto umutiti. Zatim dodati 100 g tamne čokolade pa kuhati na pari oko 10 minuta. Kada je skuhano, smjesu ohladiti da bude mlaka, dodati joj 125 g margarina i 2 kašike vrhnja za šlag. Sve sjediniti pa smjesu premazati ravnomjerno po kori. Umutiti 250 ml vrhnja za šlag i u šlag dodati 100 g kokosovog brašna. Sve sjediniti pa premazati po filu. Posuti sa oko 50 g kokosovog brašna i kolač je gotov. Za dekoraciju po želji ja sam koristila 2 kašike kondenzovanog mlijeka, 3 kašike mlijeka u prahu i oblikovati kuglice pa uvaljati u kokosovo brašno. I to je to. Uživajte, pišite u komentare vaše utiske. Prijatno!